zam û mitaba exbara li Bakurê Kurdistanê dikir û îtisalat jî hinek hebûn û ez mam yanî îro sax jî hemûyî heta ez neçûme şixul jî ez li malê bûm. Ji ber wilo yanî piçikekî wecê me teban e xem nake. Ew jî ji netîca mutabeê ye û netîca bi hevalê xwe li wê derê re me deng dikir tiştên Li ser mustewa tirkî herî giring mezin çê dibin heta vê şevê jî êvarî beriya fitreke biçûçik bi rastî telîfoneke wilo biçûçik hebû di riya reqemeke duwelî re ne ya tirka wan e. Me tiştin zanîbû çi çê dibe bes vîdyo nagihine me. Haliyen vîdyo nînin ji binî jî ji ber ku tirka qedexe kiriye înternet qedexe kirine hemû tişt Sosyal medya qedexe kiriye ji ber wilo nagihê nîhaîyen bes milet bi hezara hê li kolanayê û derketiye û ji binî jî nesekiniye. Ji binî jî nesekiniye. Hesab malûmatê ku ji me re hatin jî kelîka Tirkê ji borsa Stenbolê jî xesair bi milyaratê dolarata heta niha ji di borsa Stenbolê de hene. Xesair bi مليارات دولارات يعني منذ اعتقال أكرم إمام أوغلو بلغت خسارة بورصة اسطنبول في أسعار سندات الشركات المضاربة التقديرات ب 37 مليار دولار التقديرات إلى الآن ب 37 مليار دولار خسائر الشركات المضاربة في بورصة اسطنبول وهذا رقم ضخم جدا وهذا رقم بصراحة ضخم جدا. الأوضاع في تركيا ذاهبة بمنحدر غير متوقع أبدا. كنا نعتقد أنه ما يتجاوز يعني ما يتجاوز هذا القدر الكبير يعني والغضب الشعبي. أنا شخصيا يعني ما كنت متفائل لهذه الدرجة، كنت متفائل بس ليس لهذه الدرجة العميقة جدا. كنت أظن أنه ممكن يستطيع أردوغان تجاوز هاي المحنة نوعا ما، لكن لن يستمر وقت طويل بتجاوزها. لابد مرة أخرى أنه ينطلق الشارع التركي وينفجر، لكن يبدو أنه الأمر مستمر. خلونا نحن ما نكون أكثر من هيك متفائلين ونشوف الأيام القليلة القادمة شو اللي راح يصير فيها، لأنه في لسه وقت سنة وسنة ونص حسب تقديراتي أنا الشخصية للمسائل السياسية والاقتصادية في تركيا. على هذا بنيت أنه اعتقادي بأنه المسألة لن تدوم الآن طويلا وراح تكون يعني تخمد نوعا ما وترجع مرة ثانية تنفجر حسب تخميناتي ودراستي السياسية للأحداث السياسية والاقتصادية في تركيا. لكن يبدو أن الأمر مفاجئ وأسرع مما نتخيل بشكل كبير. وأنا برجع بقول لا تكونوا كتير متفائلين، لنستنى وقت نوعا ما أيضا ونشوف شو بده يصير خلال الفترة القليلة القادمة. طبعا أغنى بس من خصوص بعربي بيجم جارك تركيا مي بكردي بيجم باوريا مقط نبو انه زولو بتقي بفيرنجي هناك النافا تركي جبركو لغوري مخوندي ولغوري مسألة سياسي واقتصادي آبوري لتركي ده من تخمينه من صالك دي جيرا لازم بو صالك صالونيفك دي تركي بكيماني جيرا لازم بو حتى كو افتقينا كولو تشيب بي وهروي تقينة تشيب مجال تدنينا ياكو تركي تقين تيدا تشيب بي وبرسگريكي گلك گلك مازن تيدا تشيب بن من باور ندكر متقوي ايران اول بچككي دست بيكي الوي دري وبشتي ويناك وي ترك هني دا بس ديارة انه قرار كتي بيك وترك بري ايرانية من ولو ديارة ام حموتشتي نزانن ام نزانن كي بري كي بي چاوابي لكن مشروع الكامل ام زانن وي تشي بي وي بكو دري دجي تشي صار كدي بهورت وام كتنا صالا ده هزار وبيستو بينجادا نوروزا ماجي ايصال رنگكي جدابو صالات شوي ام دبينن بشكلكي مسطرة. Geşbûna milet meztir e. Yekîbûna Kurda jî gelekî meztir e em dibînin. Em dibînin li Efrînê niha milet hemû derdikevê. Li aliyê Şamê jî wa em bibînin milet gelek derket. Li Şerqê Firêtê jî li Dêrezorê û Reqayê û li menatiqê Kurda jî Rojava jî me dît ew jî rengekî dîlê heye. Rengekî wilo serkeftinê ye. Milet gelekî wilo kêfxweş e. Serkeftinek gelek mezin çêbûn sala çûyî de û ew serkeftinê hene di nezra hineka de wilo weke karîsat bûn bes ne karîsat bûn. Yanî mesela Şehbayê, Tel Rifatê, Minbicê Evna hemû jî weke dibê hineka wilo neksa hesêb kir bes ne neksa bû ji binî jî. Feyda herî mezin ku Kurda dît bi rastî jî hebûna hebûna wa bû ku hebûn û karîbûn Plana Tirka û dijmin bişkênin. Weftina tiştekî hesanî bû. Bi xwîna şehîda hat hemû kirin. Bi xwîna şehîda ev hemû li çê bû li wê serhildana ku li Cisrê Qereqozan û Sedê Tişrînê. Li gorî nerîna min, li gorî nerîna min ya musteqbel ya ku ez lê dimeyzênim gereka di va rojê werê de tiştina gelekî giring û mezin çê bibin. Di va rojê werê de çend rojekî dîtirkê em ê bînin tiştine gelek gelek mezin û giring jî çêbin li aliyê Minbicê û li aliyê sahil jî. Li gorî nerîna min. Ji ber ku wext hat ku xîlalê fitra biçûçikê werê jî wê diyar bê ku qesedê wê kevê aliyê sahil de. Ez ê na tiştekî bêjim wa hûn niha aleke nû dibînin. Ala Elewî ya. Kî ew al lahizand çi tê de ye? Çi mesela rojê, çima Elewî û roj? Çima Elewî û roj û şewqa 21 di hondroyê wê de? Ji ber ku weke min ji we re gotî nêzîk hûn ê bênin gelek miletê Sûrî wê bi aliyê Kurda de gelekî werin. Birayê ezîz deng ji cem te ye di dengê xwe deng ji cem xwe bilind bike. Deng cem min axir Axir eyar min bilind kiriye. Jam xwe bilind bike. Fe tiştine nêzîk wê gelek mezin çêbin. Li gorî nerîna min li gorî nerîna min em ê bînin ev ê Tirkiyê wê ji sahil lazim e derkevin û em ê kevine tê de bi alîkariya Rûsa û beriya niha jî min ji we re got û dimênin nerîn û dimênin nerîn yanî bin nîhayê bes heta niha ez dibêjim nerînê min 100% serê 100% nerînê min bi cihê xwe bi cih hatine ji ber wilo jî ez bawerim gelekî jî ino fetra werê ya nêzîk em ê tiştine li aliyê sahil em ê bînin û li aliyê Minbicê jî pêşketineke gelek mezin çêdibê. Îşev şer berdewam bû û gelek ji çete hatine kuştin û çete nema tehmûl dikin ji binî jî zeîf bûn gelekî û ev tiştê ku niha ku çêdibê jî li Tirkiyê wina tesîr gelekî gelekî dike. Ez dibêjim jî wê weke dibêjin bi erebî dawel exdar wê ji Ji hêzê me re were ku pêş kevin li aliyê li aliyê Minbicê jî û ji aliyê Serêkanî û Girê Spî jî nêzîk xîlalê va roja em ê tişt nebînin. Ser mustewa kurdî jî tiştine gelek mezin çêdibin. Mesela yekbûna Siyasetmedarê Kurd û ev tiştekî gelekî gelekî muhim e. Ez behsa wê na vêna nakim. Ez ê hêlim heta ku ew îlan bikin û bi şeklekî zelal bikin ji milet re, ji ber ji wa tê xwestin ne ji min tê xwestin ku ez behsa tiştê wilo bikim. Bes ser mistewa askeriyê ji we re dibêjim wê ser serkeftina gelek gelek mezin wê çêbî. Nêzîk jî tê bîra we sisê bî. Wexta min ji we re digo sisê bî wê merhela siya bê wê destpêkê nêzîk em ê li vayê dîtirkê re em ê li va çetaxin. Û biryar jî wê bi wa derkevî duwelî. Biryar jî wê bi wanakê duwelî jî derkevî û piştevaniyeke duwelî jî her ji aliyê dewleta Şîn jî û ji aliyê dewletê dinyayê jî wê piştevaniyeke gelek gelek mezin ji me re were ku em li wa çetê ku ew ceraîmê ku li sahil wanakê kirin xisûsen Emşata û Hemzata û vana. Îro tirka jî teqrîben 20 aliyê dabû Hemzata. Yanî 20 debabe dabûne wana. Bes ev debabê wana kî pêşiya bi rastî jî hêzê me ya eskerî kerton in. Yanî ne tiştek in jî û li gorî ez dibînim ino wext hat fi'len ku hêzê me ya eskerî pêşkevin. Yanî sê mehê me qedan û teqrîben va meha çara em dikevine tê de. Beriya niha min digot ewa min digot ewa roj bi roj. Heftê bi heftê, meh bi meh çi qasî bi wir de herê bi zûtirîn kat û tişkestinê me çênebin ser mistewa eskerî û elhemdullah me tecawuz kir bi şeklekî gelekî mezin. Min got ewa Piştî wênakê wê serkeftinê gelek gelek mezin ên. Serkeftinin ku me miletê Kurd ti carî bawer nedikir ev serkeftinê anakê wê werin. Û niha bû wextê wa serkeftina ê ku em vêce bidine pêş bi gelekî û Sûrî bi taybet ji hemû ke jî hemû jî bikeve bin destê me de. Sûrî kamil jî ha ji we re dibêjim. Ne bes mintiqa sahil û mintiqa xerbî Ferêt wana na. Sûrî bi taybet bi kamil jî dikeve bin helatê me de. Erê ew ê hanakê wê mênê weka weke dibêjin kerakozek ew ê mênê weke kerakozek heye bimênê heye jê xilas bibin. Bes talî jî General Mezlûm Ebdê bi xwe wê Sûrî hemûkî îstîlam kir ji ber ku tewafûqeke Sûrî ji miletê Sûrî hemûkî jî ser şexsiya wî ne heye. Heqîqeta ev jî. Bes piçikekî wext jê re divê û wê bê ewnakê zilamê yekemîn di Sûrî de. Yanî ji Sahiliya re jî û ji Durziya re jî û ji ehlê Şamê re jî û ji ehlê Hemayê re jî û ji hemû miletê Sûrî bi taybet ewna wê bê ê ku reqem yek tê de bilî meselê me yî Kurdî teban. Ê me yî Kurdî ewna kê li halê xwe ne bes em ê bêjina General Tare pêş û te Sûrî kamil Ji aliyekî ve ew ê îdara wê nake û ev ê Tirkiyê weke min ji we re got wê mênine Karakoz. Ew na muhimeta wan nake şeklî ye ne zêdetir û ne kêmtir jî. Weke min ji we re gotî şerekî mezin hinekî li pêşiya me heye erê bes diyar e ew şer jî zeîf dibe hêdî hêdî. Hêdî hêdî va wext diçê ew şerê ha jî wê ji me re zeîf bê. Na ew şerê me digot şerekî gelekî mezin heye û bi taybet wexta niha Tirk di nava xwe de dişkihin û zeîf dibin tesîra wê wê gelekî gelekî mezin jî hebê. Biryar derketiye Ino Tirk lazim e ji Sûrî derkevin mecal tê de nîne û ev teqîna di hundirê wê de çêbû jî ehed esbabê reîsî ne ji vê na ji ber ku ne wextê wê bû. Weke min ji we re got teqîna Tirkî gereke piştî salek sal û nîveke dî Tirkê bana di wextekî zû kirin û diyar e ino ecele ne. Û dixwazin zû melefê tirka hesim bikin ji hemû aliya ve. Fejber wilo em mêzênin rojê were ku heger li nava tirka de ev na berdewam kir û mestir bû ev serhildanê ku çê dibin mana tu berê me li cihekî zû e. Wî wextî divê ez ecele bikim û ez derkevim ez tiştine nû ji we re bêjim. Ji ber ku wext wê zû herê ne li gorî ku teqdîratê wext. Li vê derê teqdîratê wext ferq in û cida ne ji teqdîratê axiftinê ku em diaxifin ke meşrû, meşrû qaim e, nefsa wî meşrû ye, tiştek nayê guhertin, bes muşkilata muşkila me çi dimêne tewqît de. Ka ew tewqît wê werê ecelekirin an wê ew tewqîta hana Her nefsa ritmê xwe mênê bi rengekî hêdî hêdî û wekî me hesêb kir ji vir heta sal û nîveke dî. Diyar e Sûrî de newlo ye. Sûrî de wê ecele kirin ji mewdûa re çêbê. Nêzîk em ê bînin pêşketina hêzê me ji aliyê Minbicê û ji aliyê Sedat Şirînê û ez bawer im nêzîk gereke bajarê Minbicê careke Tirkiyê vegerê bikevê bi destê me de û em menatiqê Şehba û Tel Rifetê ji aliyê Dêl Hafrê wanakê hemûkî jî careke Tirkiyê vegerê ku em bigihine bajarê Helebê. Biryar pê ye ku em bigihine bajarê Helebê. Niha Efrîn û ewna ne di wî wextî de ye weke ji we re dibêjim. Ew jî wê werê bes vênakê tenê ji ber bikin. Pêşketin wê ji aliyê Menbicê bê û ji aliyê Sedda Tişrînê û ji Cebha Dêr Hafir heta em bigihine Tel Erran û Tel Hasil. Tel Erran û Tel Hasil berî hemû kes berî berî Efrînê bi xwe ye jî û heta bi aliyê Helebê em digihine aliyê Helebê. Heleb kamil dikeve bin helata hêzên zer de. Ji cebha sahil ji aliyê wila wî alî ve jî pêşketineke mezin wê çêbê û li wê derê wê fitilina mentiqê Kurda ê ku di mentiqa Selma û Mecdelkîxiya û wî alî û wê vegerin bi aliyê Efrînê de. Ji bo hûn zanibin meşrû çilo çêdibe. Ev ewel cara ji we re çêdibêjim pêşketina me bi aliyê Efrînê de ye ne ji aliyê Babê de ne ji aliyê sahil û wî alî de zîvirandinek tê de heye. Ji vî aliyê cebha Dêr Hafir wana pêşketin bê wê pêşketin bê heta ku em bigihin Helebê û Telhasil û Tel Erranê ji wî alî ve wana. Birayê kitibandî tehlîl e wille me'lûmat in wellahî tu çilo hesêb bikê hesêb bike. Tu çilo hesêb dikê hesêb bike û çilo tu diecibênê wilo bibe. Êm bi nisbe ji min re ez tehlîlê didim bes tehlîlê min ji rastiyê muhimtir in. Tehlîlê min şexsî wexta ez dibêjim û ewwel car ez bi vî rengê ha diştalim tehlîlê min ji rastiyê û ji heqîqetê jî rasttir in. Ji bo dizanibî. Fa em ê nêzîk va tiştê hena bînin, em ê va tiştê hena bînin û va serhildanê nêzîk xîlalê 4-5 rojî dîtir kê. Û min gote wa min xist bû serê xwe de hinekî ez behsa sala çûyê kim û keza û na bes min dît sala werê xweştir e. Fa çima ez ê behsa tiştê kevin kim û tiştê nû û xweştir sala werê li pêşiya min in. Çima ez wê behsa wê neke ji we re nekim. Hevalekî teban berî wê ji min re şitalî got behsa tiştê kevin bike sala çûyê û keza û biryarê pê bide ez ferqim û cida me ji xeyrî xwe. Ez ferqim û cida me ji xeyrî xwe. Kêfa min nayê ez behsa gelekî tiştê kevin bikim. Kêfa min tê bêhtir ez behsa tiştê nû bikim û bi taybet wexta ew tiştê nû baş bin û di xizmeta miletê Kurd de bin. Ez dibêjim Sûret diyar dibêj û hemû kara beriya du sal û nîva wexta ez derdiketim ev gotinê hanakê min gotibane bi vî rengî em nikarîbû ez bêjim ji ber ku milet aqlê we qebûl nedikir di wextekî Tirk gelekî bi hêz bûn Îranî musaytir bûn ser nîvê Şerq el Ewsat Lubnanê û li Sûrî û û Beşar bi ser diket û û dewleta wilo lê yanî alemê wilo lê dimeyzand û xelas Beşar nakeve û Beşar wê mênê reîsê Sûrî û vî rengê hana ez derketim rengekî dî gote ji xelkê re geleka got dîn e geleka got bêaqil e geleka got ev çi dibêjê dinya ku de diçe û ev behsa çi dike niha ez karim qewettir biştalim. Û ez karim tiştine ne mantiqî jî bêjim li gorî hûn bibînin niha ji we re belkî ne mantiqî bê bes li gorî ku min yanî bawerî hinekî ji milet stand ez karim tiştê ne mantiqî jî ku di aqilê we de ne mantiqî niha ez ez şîrove bikim û ez bikima mantiqî jî meyzênin hûn dibînin Îran dikevê. û Tirk nêzîk dikevin û em li Rojava û Sûriyê pêş dikevin. Kurdê me yî Başûr heta niha yanî di cihê xwe de ne. Di cihê xwe de ne. Bes wexta ji werê wa xwestin jî ew jî wê kevine herekê de û wê pêş kevin. Fe xewna ku me digot Kurdistana mezin nêzîk dibe. Careke ditirgê xewna me digot Kurdistana mezin û bi nisbetî ke miletê Kurd re xewn bû niha dibê heqîqet. Û heqîqeteke ne heqîqeteke û em wilo yanî em dilê hevdu xweş bikin na. Bewadirê. Weke dibêjin gavê ewil diyar dibin niha ji milet hemûyê re. Gavê ewil niha ji milet re diyar dibin. Karekî gelek mezin pêşiya miletê Kurd heye û karekî ne hesanî ye. Û divê em di hesabatê xwe yê duwelî de gelekî deqîq bin û hay ji xwe hebin. Ji ber ku merhela ku tê merheleke gelek gelek giring e û muhim e. Weke niha diho min biryar şiyand ji kurdê me yî bakur re min got hej xwe hebin hûn dernekevin. Hûn xwe têkiliyê va tiştê ku dikin nekin nîhaîyên. Ez ê we tiştekî fêr kim gelekî muhim e. Amerîka çima bi qewet e? Amerîka çima qewet e? Ji ber ku Amerîka di heyata xwe de nekete şerekî de di ewla wê de. Herba Alemiya Yekê de û Herba Alemiya Dua de û çi şerê hebin jî şer ji ewla wî de nakeviyê de. Dihêlê dinya hemû şerê hevdû bikê û piştî ew teebin û dikevê taliya wê nake hemû şera hesim dikê û feydê ew dibê. Û nefsa vê siyaseta hinakê gelekî muhim e ji me Kurda re niha. Ji me Kurda re ev siyaseta hinakê gelek gelek muhim e. Çênabê ku em bi dest bi çi şerî û çi tevlîhevûnê niha ku çê dibê em tevlî bibin. Divê ku em li paş bisekinin gelekî û temaşe bikin. Heta ku me dît ewana hevdû gelekî zeîf kir û hevdû tune kirin wî wextî dibê wextê me û bi qewet. Ti xortê xwe diparêzî û ti hêzê xwe jî diparêzî û ti miletê xwe jî diparêzî. Ji ber ku weke dibêjin bahoza û ecacoka ku hatiye mentiqê hemûyî gelek mezin e. Wê şap hemû kesî ber xwe bê û divê em gelekî hej xwe hebin ji vê meseleha. Em divê ke miletê Kurd gelekî gelekî hejxwa bin. Û şapa dît li Sûrî û hê şapeke mezin maye jî. Bawer kin ji min Ereb tune dibin li Sûrî. Ereb bi mefhûmê Ereba ha. Ne bi ino Ereb bi şekil kamil wê tune bin wê na. Ew Erebê ku bimênin jî wê Erebina li gorî rengê me bin. Ne ew Erebê Ê ku we didîtin beriya niha û ew erebê şofînî ew hemû jî nêzîk hemû tune dibin. Wexta ez derdiketim beriya du sala min digo bû a me re ser erebê sunna ye û cem vî ereb ez derdiketim min digo erebê sunna tune dibin û ew ê werine ekter şî kuştin û ew ê şewatê ne. Min nedikira diayet û çîk ji bo ehdafine siyasî me fitşiyan ana. Heqîqet jî wilo ye. Û heqîqet jî niha jî wilo ye. Û erebê sinî bi rastî jî hemû ji wê tune bin. Niha bi şerê ku çê dibe û di nav xweyî de û Îsraîl li wê li waxê û em ê li waxin û Rûs wê li waxin û û erebê nava Sûrî de ew ê hinek li wa jî xin û ew na ew dibine aqilî ye. Ê mayî jî sê ribê wana kê wê bêjine wa em Kurd in piştî fetre ketî. Na û dît piştî sê mehê me neqedan û di heftê jî ser ve çûn ehlê hemeyê hatin gotin ku em milyonek Kurd in. Ku em milyonek Kurd in. Niha ehlê Humsê jî wê werin nîvê wana kê jî wê bêjine wana kê em jî Kurd in. Ê sahil roj rakirin tavik xistine elema xwe de. Ew tavik ne di wextê nîzam de û ne di wextê Hafiz Esed de û ne berî wê ne û ne di tarîxa Elewiya de ew elem hebû. Min tarîxê de nedîtiye, êm şexsiyen min nedîtiye ew ew elem ku rojekê no ev elesas ev elema elewî ye û ne elewiyê ne elewiyê tirkî jî ha. Taban Sûrî nemûneke biçûk e. Sûrî nemûneke gelek gelek biçûk e. Ev tiştê ku li niha li Sûrî çêdibê eynen wê li Tirkî jî çêbê. Û nefsa va elewiyê ku niha xwe kirine tirk û û bi CHP'ê re ne û bi xeyrî wê ne, ew hemû jî wê rojekê werin wê bê em bi eslê xwe kurd in. Heta Laz ê li Qaradenêzê ji wê bêjin ewa bi eslê xwe em Kurd in. Ehlê Enqerayê exlebê xwe Kurd in bi eslê xwe. Wê hemû jî bêjin em Kurd in. Ehlê Enqerayê bi xwe jî ha Enqera Kurdistan e ji bo hûn zanibin. Bajarê Enqerayê asîma Tirka bajarekî Kurdistanî ye. Bi eslê xwe Kurdî ye. Hemû jî wê talî werin wê bêjine we em Kurd in wê vegerine eslê xwe. Û ev muxetet esasen el-Meşrû el-Îbrahîmî ser vî esasê ye ino hemû miletê kevn xwedî erdê ya esîl di mintîqê de vegerine eslê xwe. Ev na hûn ê bînin nêzîk ne dûr jî. Beriya niha me digot bavê me wana digotin digot ya em Kurdistana mezin nabînin bes belkî zarokê me bibînin. Û geleka jî niha dibihîsim dibê ya wela mumkin em nebînin bes heya te re wê zarokê me an zarokê zarokê me bînin. Na hûn ê bi xwe jî bînin. Ji ber wilo hazirînek gelek gelek mezin ji me re divin. Ji ber wilo bi rastî jî xew nekete çavê min de diho. Min mureqeba Tirkî dikir. Min dixwest ez fêm bikim ev tiştê ku çê dibê wê berdewam kê yan wê tefihê. Merheleke heta sal û nîveke dîtir kê wê bû qewettir bê yan na. Ji ber gelekî giring e û muhim e. Tiştekî di jiyana xwe hemûyî li hêviya wê yê heta îro. Ji wer wilo ev serhildanê gelek mezin çê dibin, divê em gelek agadar lê bin. Divê ku em miletê Kurd nebê ez li Ewropa me nikarim tiştekî bikim an ne muhim e an na muhim e gelekî. Ji ber ku piştî çend saleke Tirkiyê tu mecbûrî dev ji vî welatî berdê. Û heqîqet jî wilo ye. Ev welatê ku niha tu lê wê xirab î. Û tu dibînî niha behsa Tîfaqê Dîfa Muşterek Ewropî dikin. Û Kanada jî dibê ez ê kevime tê de. We dibêjim geleka ji we di exbara de tişt ne wilo dîtin yanî. Welew ino îlam gelekî behsa va tiştê wilo bi kûratî nakê. Bes beriye niha min ji we re gotiye. Wedayê Ewropa wê çilo lê werê û çawa wê xira bê û çawa wê şer jî tê de çêbê. Û hûn dibînin niha xitwatê ewilî çawa dest pê dike. Niha destpêkirina behsa Tîfaqê Dîfaa Muşterek Ewropî dikin. Kanada jî teleb qedimand ji Ewropa re got ez dixwazim nav we de bim divê tîfaqîya nû werî ev hilfê nû ku çê bibê. We dît Ukrayna û Albanya û Bulgarya jî tîfaqiyek dîfaa muşterek danî. Yanî teketûlat dinyayê de çê dibin bi rengekî xerîb e û bi rengekî weke dibêjin di bin re bin re ku gelek behsa wê nayê kirin. Bes em ê daîmen carê ji we re her xutwe ku çê bibê em ê werin ji we re şîrove bikin ji bo hûn zanibin çi çê dibê û di musteqbel de wê çi çê bê. Rengê dinyayê tê guhertin. Rengê tehalûfatê tê de têne guhertin gelekî. Û divê em Kurd jî karibin li gorî ew rengê ku tê guhertin li gorî wê jî em jî pê re bimeşin. Ji bo ku em jî bikevine muadeleya duwelî de ê nû ê ku çêdibin û em bibine reqemek ji mesalihê wa re. Ev tiştekî gelekî giring e. Spîvî min ava me giha weş sala nû re û taban rojê ku tên em ê berdewam kin û em ê hemûkî ser iştexilin roj bi roj. Bes min xwest ez li ser mustewa rojava tenê ji we re va tiştê giring û nû wê çêbin ez ji we re bêjim. Wek em gotî we şerek li pêşiya me heye aliyê Minbicî. Û aliyê Dêrhafir wana pêşketinek wa wê rojê nêzîk wê çê bibê heta ku wan bigihin Helebê. Ji aliyê sahil ve û min bizîvirina aliyê Efrînê divê ew hidûdê aliyê çepê werê girtin. Evê dî ji dewleta Şîn û vayê dî Tirkiyê ji aliyê rastê ve wê werin heta ku bigihine hidûdê Hemayê wana. Û ev e xuta ku wê were tebqandin ser Sûriyê hemûyî û bi talî jî General ew bi xwe jî wê îdara Sûriyê hemûyî kê ji ber ku hate rewcandin ji nav miletê Sûriyê re ino ew şexsî ye ku karê Sûrî hemû ku mutewafiq bê serî. Hejêkirina miletê hejêkirineke miletê Sûrî de nehatê avakirin ser esasê General hûn dibînin alê ehlê sahil banê dikinê û ehlê Swêda wa jî ban dikinê de û ehlê Şamê wa jî bang dikinê de. Hemû teqrîben miletê Sûrî di bakiyê de û ev tiştekî ne bi sodfa ye. Haziriyeke wilo çêdibê, bangirineke wilo çêdibê jê re ku ew ê bibê zilamê merhela werê Sûriyê hemû kî de û hemû kevê destî wî de. Û ew ê Tirkiye weke min ji we re got ew jî wê mênê bes wê bi şeklekî nizanim wê xwe jê xilas kin dûv re karakoz bê, bi şeklekî wehmî bê. Em ê bînin wê çawa çêbê, ez bi hêvî me. Ev gotinê hene. Hûn xweşik bixine serê xwe de, ji ber ku em ê li hevdu vegerin piştî fitreke nêzîk û em ê bi wexta ku ev tişt çêbûn em ê bêhtir tişt nedî vêca di wextê wê de şîrove kin. Ya Kurdistana Rojava pêş de diçê bi rengê ku em dixwazin, bi şeklê ku em dixwazin ji bo hûn zanibin. Û bin nîhayê di destê Kurda de ye nakeve destê kesekî dî Tirkiyê de. Û wa ew Kurdê ku piçûçik dîtin û elesas eqelliye ye û mane û nemane û digo Kurd neman û dû niza çawa Kurd ew hemû Sûriyê keve destê wa de û Sûrî hemû jî wê bê Kurd. Ji bo hûn zanibin çilo ayet hate guhertin tiştekî xerîb û ecîb û ne li yanî bi xeyala de jî kesekî ev fikrê wilo nedikir. Wexta min digota we beriya du sala û sê sala û hinek hene çar sala û pênc sala jî min nas dikin, min digota we mentiqe û bi yê alî de çê dikê, min hesêb dikirin û eqlê min mezbût e dîneke diştexilê. Bes niha isbat bû ji we hemû re xisûsen ew biraderê min ê ezîz ku hûn dîn bûn û ez ê bi eqil bûm. Û xwe nas dikin yanî gelek jî niha di vê weşanê de. Beriya pênc sala û şeş sala wexta min ev tişt ji we re digotin we mesxerê xwe min dikirin. We digona rast e ev tiştê hana hemû wê çêbî. Dewam hadisek jî got 2009 ez çûme Sûrî. Li Sûrî belkî gelek di vir de bin jî ji wan e. Ez zewicîm. Yanî keça camêrekî xwest. Piştî wêna 2010 min çû min dawet kir. Li wê derê 50 60 zilam rûniştî bû. Rabû hemûka wilo gote min got yaxî wela tu însanekî jêhatî û keza û ewna. Xwe bide hevdû û belkî tu ji dev ji Elmanya berdê û salek duwê dî Tirkiyê tu werê vê derê tu di nav me de bê wilo ev der xweştir bûne û ewna. Dizanî min çi gote wana min li we hemûka meyzan. Min got na wela êm baweriya min ev axir ziyara ye ji min re ji we re. Got çima? Min got ewa ji ber ev der wê xerab î. Wa gorê Sûrî wek hemû xerabê û xwînê gihê kaboka. Ez teheddî dikim 50 zilamê xerîb bû hatibûn yanî mearifê mala xizûrê min bûn heta niha behsa wê rojê dikin. Û gelek ji wana kê jî niha li Ewropa ne. Heta niha cihna ez camêrna ji wana dibînim dibêjine min ew gotina te gotî heta niha em dibêjin. Ew gotina ku min gotî hemû jî Ezîzî bûn û Kîkî bûn hemû li rûniştî bûn ehlê mentiqê wilo hatibûn ziyara cem wana min ev gotina henekê di nav wa hemûka de got. Min got axir caristê me vê dirê ji ber ku. Bawer nakim 3-4 salî dî Tirkiyê weda li vê dirê wilo bimêne ji ber ku wê xwînê gihê kaboka.